Kwbangma ha kotoro ari gana rogo chopropmani thai wngwi sinimung man tongkha. Mung saya karwi Pakistanni montri bokhorok Shahbaz Sharif no a kok baino yasi phunugwi kok saka montri bokhorok Narendra Modi. Shanghai Cooperation Organization ni kuchuk achuklaimungo Rus President Vladimir Putin tei Chinni President Xi Jinping no phai manjak phaimano kokbo sai khwnarwkha bo. Satai kwlaio Rus o Wagner chobani yakulono puila international moncho o nukjakha Putin no. SCO ni achuklaimungo tabukno puila naikolkha Bharatiyo montri bokhorok. Bini naikolmungo kwrak salo kuchuk achuklaimungo phai manjak phaikha Pakistan ni logi kwbangma ha kotorni ojama song. Aro Modi saklaikha, chini borokni bagwi choba khlaina nangnai. Aboni ulono Pakistanni mung khlaiya karwino kok saka Modi. Lai thanai May talo Goani Panaji o SCO phatar hasteni montri thaini achuklaimungo Pakistan phatar hasteni montri Bilawal Bhutto ni phaiwi manjak phaimano phatar hasteni montri S Jaishankar saklaikha. Kwrak salo bo hai kheno mung saya karwi Islamabad no naharwi Modi ni saklaimung, chobani phaising mungsa bo hamya khlaiya twi samung khlaina nangnai tei mung khlaiya karwi Taliban ni phaising Afghan ni habar no twi naharnani nangnai chini no. आतंकवाद क्षेत्रीय एवं वैश्विक शांति के लिए प्रमुख खतरा बना हुआ है। हम चुनौती से निपटने के लिए निर्णायक कार्रवाई आवश्यक है। आतंकवाद चाहे किसी भी रूप में हो, किसी भी अभिव्यक्ति में हो, हमें इसके विरुद्ध मिलकर लड़ाई करनी होगी। कुछ देश cross border terrorism को अपनी नीतियों के इंस्ट्रूमेंट के रूप में इस्तेमाल करते हैं, आतंकवादियों को पनाह देते हैं। एससीओ को ऐसे देशों की आलोचना में कोई संकोच नहीं करना चाहिए। ऐसे गंभीर विषय पर दोहरे मापदंड के लिए कोई स्थान नहीं होना चाहिए। टेरर फाइनेंसिंग से निपटने के लिए हमें भी आपसी सहयोग बढ़ाना चाहिए। इसमें एससीओ के रेट्स मैकेनिज्म की महत्वपूर्ण भूमिका रही है। हमारे देशों के युवाओं के बीच रेडिकलाइजेशन के फैलावे को रोकने के लिए भी हमें और सक्रिय रूप से कदम उठाने चाहिए। Bureau Report, Kokkhorang.